am bas ac am chwaraewr sy'n derbyn i Rhys Hughes. Beryglis dros ben yn y safle yma. Troed dde fel arfer, ond gallu gwneud hynny i droed chwith hefyd. Oedd Poole yn cyrraedd, mae Franklin yno. Poole yn taro, yn sgorio i'r nomadied. Cei Connah ar y blaen ar ôl 20 munud. Eiliad o'r gêm o bellffordd hyd yn hyn. Y bas i Rhys Hughes yn ei chanol i. Wrth gwrs bod Rhys Hughes yn ei chanol i. Cei Connah ar y blaen. Well, this is on am y bas gan Edwards, Edwards yn ganol Cai. Wel, nes i ddeud Hollywood na, Hollywood Hughes di hyn, edrych a di hyn. Un ffordd, dau ffordd, wedyn, rwan ta, sbia ma'n... Gyda mae mwy na hanner siawns, mwy na unwaith i groesi'r bel, ond mae rai fod gael yn berffaith, a mae'n neud hynny, croesiad i fewn. Paul yn neud efo ni am y gyntaf, mae'r challenge, mae dal ar ei draed, a mae'n ymateb cyflymach a neb yn fan hyn, a cymryd y foli mewn i droed chwith ar y cyffyrddiad cyntaf fanna. Mae hwnna'n anodd. Rhys Hughes eto i Cei Connah wedi achosi pob math o broblemau'n barod. Troed ddew honna! O, chi'n gwybod be. Pan mae'r bel yn cyrraedd troed ddew Rhys Hughes, mae'n gico'r smotyn. Mae'n gico'r smotyn i Cei Connah. Chwaraewyr Cei Connah'n troi at y dyfarnwr yn holi'r cwestiwn, a dyfarnwr wedi ateb y cwestiwn. Cico'r smotyn, gan i weld beth ddigwyddodd. Mae hon yn ongl wych i ni, dydy fan hyn. Wrth dwys, sbia Nash mythic symud, mae'n gico'r smotyn trwy dydd. Rhys Hughes sgorio 2 o'r smotyn yn y Met penwythnos diwetha. Cyfle eto, fan hyn heno, dim problem o gwbl. Rhys Hughes, gol arall iddo fe tymor yma, 7fed am y tymor, ac ar hyn o bryd dim problem o ran Cei Connah chwaith. Cyfle reit ar ddiwedd ar hanner cyntaf fan hyn i Pen-y-bont. A bydde un eiliad fawr yn newid. Y cyfan hynny ddim yn digwydd. Cai Edwards yno eto. Yn dal i fynd. Cei Connah cyfle sydd trwy'r canol. West yn gallu wneud un dair. Clayton Green, penderfyniad mawr i'r dyfarnwr fan hyn. Beth fydd Lliw y Garden? Mae'n goch. Hanner cynta yn hunlle i Pen-y-bont fan hyn. Clayton Green yn tynnu West i lawr. Bant a fe. Callum West o'r ochr yma ar ei droed chwith yn isel. Dal yno i West. Digon o chwaraewyr Cei Connah yn aros amdani. Nash yno hefyd. Mae'n mynd yr holl ffordd i'r gol o Bratley sy'n ymlwybro draw i ddathlu West ar croesiad. Sneb yn argyhoeddi wrth ddathlu. Credu mae Bratley gath y cyffyrddiad. Un peth sy'n bendant, mae'n 2-0 i Cei Connah. Tîm John Disney yn rheoli fan hyn. Mae'n rhaid bach o look yn on, herwydd mae'n dod yn ôl allan i West dwi'n meddwl sy'n rebelia. Mae'n dod i fewn. Mae Bratley yn ei chanol i de, a dwi'n meddwl mae Ben Nash yn ei chanol i. Ie, bendant, peniad hyfryd gan Bratley. Syth at Franklin, problemau i Pen-y-bont. Franklin drwodd eto. O, dyn nhw'n helpu hunain ar hyn o bryd yr ymwelwyr. Maen nhw'n chwal fan hyn. West i Cei Connah. Hughes, gymaint o amser! Gymaint o le. A gymaint o allu yn gwneud i honna edrych yn hawdd. Mae'n 4-0 y nomadied wrth i bodd a Pen-y-bont ar chwal.